Stori 5. Siaced Goch. Mae Lili mewn siop ddillad gyda'i ffrind Zari. O, mae siop yma'n ddrud iawn. Ydy. Waw. Mae'r jaced goch yma yn berffaith. Zari? Dwi'n caru'r lliw yma. Zari? Dwi eisiau prynu'r jaced yma. Zari! Beth? Mae'r siaced yma yn costio £100. Beth? Zari, ti ddim angen siaced newydd. Ond Lili, heddiw ydy fy mhen blwydd. O? Ie? A ti ydy fy ffrind gorau. Ie? A? Ac yr anrhaeg sy'n berffaith i fi ydy... Siaced rad? Stori 6. Y Pasbort. Mae Vikram a'i wraig Priti yn y maes awyr. O na, ble mae fy pasbort? Dydy o ddim yma. Vikram? Dydy o ddim yn fy mag. A dim yn fy siaced. Vic? Mae yn y tacsi. Mae Vikram yn rhedeg i chwilio am ei dacsi. Vic, na! Mae Priti yn rhedeg ar ôl Vikram. O na! Dydy y tacsi ddim yma. Dydy hyn ddim yn bosibl. Vikram! Ydy dy basbort ddim yn y tacsi? Mae yn dy law! O, diolch cariad.